Đây, hiện tại là mình đi quay clip cho mọi người xem. Cái đây là lại quay phim cho này. Này, hăn dê, hăn dê là này nè. Nè, xin chào. Đi xem đi. Đi quay hăn á. Làm, joh làm mŏk kơ joh grek jăng. Mŏk joh hăn mŏk anai kơ joh. Mŏk anai joh, yang kra. Ta blơi anai, kơ pă khê kơ ta anai joh anai rơhan hă. Anai bĕ. Sĕ lĕ joh anai rơhan hă. Anai. Anai sĕ joh anai. Baru mă hăn ča anai. Hăn mŏk anai. Yit. Chúng ta nụ. Anai, anai. Sĕ ta pô anai, anai. Pô ñu hăn hlâo mơ̆, dưi hăn sĕ. Kâo lĕ kơ hăn rô, mơ̆ čah hăn ka lên. Mă tin lĕ hăn rô ñu jor. Yang blơi ngă kañ. Čê, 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 čê. Kơ ta anai. Joh. Napa joh ñu tăt kơ dih mơ̆. Ôm khrach. Ta ƀu juăt hŏ. Ƀu nah lĕ, ƀu ƀih ta lĕ mơ̆. Mơ̆ mơ̆n glar thâo đĭ anai thâo ƀat. Mơ̆ lĕ ta, anai hăn anai, ta ƀu juăt, anai ta juăt hă. Anai ta hăn anai, ră ta lĕ, anŭn Yuan ta hăn, Yuan anŭn, anai, Yuan ta lĕ mă, anŭn prăk ta anai, ngă ta hăn anai. Yuan juăt mă hăn anai. Lĕ hăn anai. Anai Yuan ta lĕ, ta anŭn Yuan anai, Yuan, rưh Yuan hăn ta anai. Kah đơi Yuan hăn ta anai. Yang lĕ, chê lu, yang anai chê lu. Ta hmâo prăk anŭn. Anai mă mŭn anai. Mĕ anai, đơi mĕ mă mŭn anai, mĕ ta anai ƀĕ anai. Anai, anai. Prăk krĕ đen. Kâo mă mŭn đĭ ñu anai. Anai, năng anai, wa ta kâo gim anai anai. Rĕ ñu blông tang rĕ ñu. Mĕ prŏng ta hăn hĕ, mĕ ñĕ hĕ, mĕ ñĕ anai. Lơr ta, mĕ ñĕ ta. Mĕ prŏng ta hăn hĕ, mĕ prŏng. Čŏk kơ sơi anŭn kâo anai. Ƀai anai. Krăng anai. Năng kĕt aja hăn lĕ, hăn lĕ anai. Hmâo mĕ hăn ta pô anai. Anai ta pơblĕ lĕ, ta hăn thư lĕ. Anai ta thâo răng. Ta hăn thư thâo anai, anai, kra mă anai kĕp anai. Ƀah, yơh. Ƀah, kra mă anai, anai. Ƀu lơmang anai, anai, anai. Yơh. Ƀu lơmang anai. Ñu kêu mă ƀu jĕ. Ñu kêu anai. Anai, anai mŭt lăn anai. Nô ang kơ nô kơ xe nô kơnung. Kơ kơnung anai, nô kra nô. Quay mă hăn, čang mă hăn. Anai, kra, quay anai. Kâo kĕp ah. Lĕ ĕp yơh. Kâo kĕp lĕ hă, anai. Klep mơ̆. Klep mơ̆ anai, anai, hmâo đơn giản anai. Ao lă. Anai, kĕp, kĕp, kĕp mơ̆. Kâo pơ u anai. Anai, tơl. Ơ, lĕ ơi. Lĕ ơi. Hai. Hai đi. Ta nên kĕp. Ta nên kĕp ta pun. Yua ta hin anai, anai, ta hmâo mă prăk lĕ gơ̆p, ƀuh, thâo anai, kra anai. Anai, boh dua anai. Thâo lu ta yang, thâo lu ta. Čăm krao nong dih. Čăm krao sê nong, wơ̆t lĕ sê nong răm ta mơ̆n krao glut. Lŏk kơ. Ta blơi mơ̆. Blơi kơ ngă kơ lĕ. Blơi krao sê. Pô quay phim ñu Martin Kem. Martin. Martin Kem tơ̆ng mơ̆, quay phim. Kem Siu TV tơ̆ng mơ̆. Martin Kem pô quay phim. Pô Pô Han anŭn. Pô Han anŭn. Ma Un. Ma Un. Ma Yên anŭn. Êgrik ung kơ mơi. Yua mơi thâo krao sê. Anai čuă mơi, klâo mơi. Hmâo bản quyền, hmâo hơget hmâo lĕ pĕ đơn, hmâo tai hơger. Yua kơ hmâo tơlơi ber, tin. Tơ tơnap tơ blơi, hĕ glông, anai, yua tăng hĕ anai. Tăng anai. Yua tăng. Hmâo ih klông dih anai, tơ rŏ, ôn ka đŭt lên. Hmâo ta. Kơi lĕ ôn na rŏ, pioh hăn kai sê, ih pioh pơ anai hmâo tơl pơ anai. Kơ klông dih anai hmâo ta, anai ta ngă tăng, tăng kơ. Kruh mơ̆n, kruh mơ̆n ta dih ta rŏ. Hrĕ bih bĕ ih klông mơ̆n rŏ. Yua ta lĕ han, han tăng, ta han, yua ta mơ̆ ta problem ta khŏm han tui yơh. Yua, yua. Yua ta lah tŭt, tŭt han tak hluh hluh, hluh hluh. Anai mĕ anai nè. Sa. Hluh hluh yơh. Sa, sa tañ anai nè. Sa tañ anai. Ta tŭt yua, yua. Ta mĕ ñe, mĕ ñe, đăp dih ta han nè. Tơ tơ ta juăt hă ta, juăt ta han mĕ prŏng hmâo biă. Quay. Mĕ ñe hmâo tăk nè, mĕ ñe. Quay han mĕ kah kĕ. Han. Krao nong ñu ƀu, krao ñu ƀu, ñu ƀu ñu. Ung. Thanh lọc ñu anai. Thanh lọc ñu. Čơ krao ñu anai. Čơ krao ñu. Hiam soi čơ krao ñu. Nô, nô. Krao nô. Wah. Ñu khe ñu tơ ñu. Čơ krao prŏng. Čơ hmâo nô. Nô mơ̆ng kơ la kruh ngŏ. Kăm. Ia wê ñu anai. Čơ mŏk nong ñu anai, ñu kra anai. Hơi anai. Ƀâo anai năp hơi ta đah kơi, ta đah mơi, ta đih anai, ta klăp lĕ khăn anai, anai. Ƀâo anai pioh phung nong ñu. Tĕ, tĕ. Tĕ jơ̆ng yơh. Tĕ čai rŏ ăm khui ƀơ̆ng mĕ nong. Ñu han. Lŏk. Čui săp nao mơ̆ ơi. Ôi, ñu ƀơ̆ng kơyâo anai rŏ, čui mơ̆. Čui, ñu đung mĕ prŏng anŭn. Rŏ. Anai mă tin. Anai gơ̆ sai ñu rŏ, ñu ƀơ̆ng hla čơ kơ hên rŏ. Mă tin. Anai đung mĕ prŏng anai, tahan anai yơh. Lăp. Anai, krê krăng. Anai đung mĕ prŏng anai, han. Lăp mĕ, han. Mĕ ñe anai, ƀu bŏt ôh. Mĕ ñe anai, mơ̆n čin hoang. Mĕ. Yơh, anai, ăp tơl kê anai weh anai. Ô, khui ƀơ̆ng nong ơ. Čui dơ̆ng lă. Anai ñu han lĕ. Tŭ han. Đăp anai, čuai, čuai, dah lĕ mĕ anai. Rŏ. Mơ̆ anai. Sui, sui mơi. Grê lĕ, ia grê anai, gĕt ia grê anai. Pơngai anai. Kơi si mua ta čơđưm anai. Hmâo mơi anai. Čư̆ krol anai, Yuan duah blơi kơ anai anai. Yuan rai mai čư̆ krol anai. Ñu anai. Tơrĕč ñu anai. 1 mét 20. Mơ̆ lĕ tah, hiam ñu anai. Tơ čă. Tay wai lĕ mơ̆ ŭn thâo pŏk mơ̆n, tay wai. Ngŏ tay wai thâo pŏk mơ̆n. Anai kơ yă nao kơ ña ñu. Ña ñu. Ña anai, ña anai, čô anai. Ña anai. Kuai tim. Ña, ña kuai tim. Čô, ña čô. Boh kơt anai, boh su anai. Boh su. Tay wai. Ña tay wai. Tay wai anai. Anai hăp čĕ ñu ha. Amai, kơ anai. Mơ̆n. Pơngŏn tơnăng ngă ñu ñu. Ña ñu anai. Anai ĕp. Bĕ, anai ñu ñu. Hă? Ñu ñu biă ngă anai bĕ lah. Pă. Pă lah anai. Dŏp kơ ƀuh kơ. Krăng. Anai anai. Pă. Tih rô. Anŭn anai ƀing gih anai. Anŭn anai. Phlŏng anai anŭn anai. Đĭt điện hăng ƀu đĭt điện thâo hĭ. Anai lah. Ôh, nô. Ih sĭ anai ñu ngă kơ lĕ bŏk ñu anai anai. Pĭt kơ đĭ, bŏk pĭt ngă. Biă đĭ ngă. Kơ ƀuh ngă ih. Lagi biă bŏk ñu. Anai, wă ñu biă, kơ ƀuh yơh ngă kơ. Prŏk mơ̆n anai, ñu anai, kơ ih. Sui. Anai. Anai čă tĭ ôh kơ. Anai kơ biă ôh ngă ñu. Biă li. Thằng bai thằng tam biă. Anai ngă tăng. Jing hăn anai. Anai yă kơ tŏng. Tŏh mĕ, hăn mĕ. Tŏh lĕ mĕ mi. Tŏh, tŏh. Tŏh, tŏh. Sâo mơ̆ng plơi kê dih, anai, anai sâo anai. Xin chào bộ đội. Này, ngày xưa làm bộ đội. Hiện tại hôm trước, năm 2000 kơ ngă bộ đội à? 2014, 2014 là đi lính á mọi người. Hôm nay không còn nữa rồi. Thành người điên rồi. Rê lĕ anai jơ̆ng mơnuih hưt yơh anŭn. Ơi anai anai, dih ñu ngă bộ đội. Mơ̆ng 2014 ñu ngă bộ đội ơi anai. Truh tơm thŭn anai. Truh 2015 hay sao? Ñu ngă bộ đội anai. 2012. 2012. 2012 rồi. Ừ. Ừ. Anai, anai hăn răng klei anai. Hăn răng mĕ. Ƀing mă lăng ñu pô. Ƀing kơ sai. Ană ƀe joh ñu hăn klei dih. Anai, joh. Sai. Ƀat anai. Quay quay. Hmâo mơ̆n rông čim. Hăng plơi ta. Phun boh ƀơi ñu anai, boh ƀơi. Boh ƀơi. Čim. Kơčan anai čim anai. Hăng grê 20, hăng gah blơi anai čim anai. Pô ñu ka sĭ ôh, hăng grê 20. Pô ñu čang hăng grê 50. Tơi Thái Lan anŭn. Ung thê. Tơm anai ñu, ƀu ŭt ư phê anai. Ơ. Anai kơ kơ ñu mĭn nao wă ngă sơdih. Tui. Tui wă. Kơ kram. Anai ung thê. Ñăm blang ta anai. Krem anai ƀơ̆ng ñăm blang hiam đê. Kơ anai. Ning gĕt lĕ anai lĕ, tŭk ia anai lĕ. Ngă anai lĕ. Cà phê ñăm phê hă? Rơdơ̆ng ñăm phê, thăn mlam kăn hreo gŭt anai. Mă kơ sa mông kơ lĕ, kơ lĕ. Ê yă. Kŏk anai, yă ñăm cà phê. Phải lu reh thâo ƀuh lĕ nô. Ta anŭn lĕ. Ƀu ƀuh hĭ. Ƀuh sa. Ta kra chê anai. Ƀuh mĭn. Hăt ôh lu anai. Grê ñu. Lŏ anai grik. Cà phê ñu, tơdua rŏng. Lŏ anai grik. Ñăm hăm brê. Lŏ lĕ thanh. Ơi anai phara rŏng weh. Win. Ih wui yang anai kơ ñu lĕ. Kơ tih ñu phara. Hmâo pran, hmâo bruă. Anai weh mơ̆ em tih, anai hmâo ta anai. Ơi anai. Ih wui đu đač anai ñu hmâo bruă ta. Thâo bruă ta. Ih, pleh brơi ñu anai. Phong cảnh như anai. Ngă anai vùng đơn 729 anai. Vùng anai. Ngă anai. Mă bar kruh anai. Anai em ôh lu rah anai. Mẹ Tinh anai. Ôk anai. Tơdăm mơ̆n ñu anai. Tơdăm anai hă? Tơdăm mơ̆n. Tơdăm mơ̆n ñu. Tơdăm mơ̆n ñu anai. Yang iâu ñu mă un anai. Ôk pĕt pơ anŭn, ƀă, guan ôk pĕt. Luyem kâo ai ngă hrơi, hơi lĕ anŭn thâo hyu. Tơ sang kơ phim anai ñu anŭn kluh tơ kâo anai. Anai, dŏ ta anai, khơñ. Anai. Pĕt đeh ñu anai. Hơdơ̆k ñu lĕ anai. Dih tơ anai plei ser. Yua lĕ ƀu hơp ôh anai. Dih rah yua ta kơ. Lĕ dŏ plei glai rah. Yua.